a chuoine úsle. Is fear réal inniu ná skilling a mórach. Is cinse go bhfuil a lán mór chinntaí déanta agus á dhéanamh ag áirrialtas, ach tá ceist a bhain a gomdíobh a chuide. An bhfuil dó aibanna, an bhfuil mhór faibanna, an bhfuil áirmhaibanna á ré tú ag an rialtas aníis leis na mór chinntaí sin. Ní dóiglam é. Tógadaí dús an saoil faoin tua. Gcuideadh níos mó ná 1,300 píosa tréalamh feirmeoireachta I 2012 a bhain. Agus dá leis an Irish Examiner a bhuachalí. Tháinig le mór chuid na gada seo as cúntaí churcií. An méid gada seo agus tá stáis sin na náirdaí fós áthúna acu mar dúirs loine. Tá an cinna déanta ag áirrialtas. Diontas an aon íochíocht féarma a ghearra 45 fáin géad as seo amach. Las an náis sin, tuithigh saoil na tutha as a chéile leis na hathrú chuin seo. Tá an rialtas ag cur an tairne eile ag gcónra saoil na tutha, agus fad is atá go leor buidéal íana acu I deach lein I Malia Ochtlia, tar éis €7,000 a chahabh an nóirich. Is cumló. Go dtí go méid a gcuid vótaí I mhaol. Ag bogadh aráig go dtí cuasaí cháin. A chuide, ní féidir le banis sí a cháin a oill sa lehras. Fiú le cháin a íag bhór gach. I bhéram an táile an úmar septach. Agus mana bhfuil sé sin fásach go leor. Caithimid gach ile pingin den cháin an uisce a sciobal le chéile. Tá spáin dom a fádrigh. Cá bhfuil an leas ann domsa. Cá bhfuil an leas ann ditse. Cá bhfuil an leas ann dóibhse. Is all doing go léir go bhfuil faibanna airgid ag an tír seo, ach bharrtaigh áirrialtas go níocadh páistí, agus dégóirí an lé inniu, comá le leanamhí gan bhreith an fíoch sin I náthad bliana. Nuair bheidh siad sin, an tíiseach, an táiniste, na hairí go léir, marmh agus imethe. Níl siad ábalta dáileáil leis na féibicí sláinte I gceart mar a léir ag Rachel. Agus níl ach drop chinntaí á dhéanamh acu maidir leis an gcóir sláinte mar a dúirs loine. Leas an náis sin. Leas má héal. Leas áir saoil. Inis dom má tá mé dail a chuide. Ach, níl aon leas le feiceáil agam os cuair má thuaile. Gurb mágah. Gurb mágah as éisteach leis loine. Agus tásúla gom go bhfuil tusa ag airí go má le do óráid. Beidh mé ag leir leat faoi níos daoine a nocht. Feiceadh mé thu mad na mórach. Slán.